Tere õhtust, head vaatajad! Maikuu on kätte jõudnud ja tulevad kõik need ilusad laulud meelde. Maikuu, suur, toome, puu. Aprill oli küll meil rohkem niisuguse kehva suusa ilmaga, aga sellest pulbitses elu ühiskondlikul tasandil, poliitikas, mitte ainult kodus, vaid ka rahvusvahelisel areenil. Mõned pinged ehk vähemasti Euroopa Liidu tasandil said niisuguse õgvenemise ja selles mõttes on ehk põhjust minna nendes küsimustes lootusrikkamalt edasi, aga kõigest sellest räägime me täna heade külalistega, kes on Tallinna Ülikoolist professor Anu Toots ja värskelt doktoreerunud Tõnis Saarts. Küsin nüüd, et kui väga paljudes maailma linnades marsiti solidaarsusest vaba teaduse toetuseks, et kas teie ülikoolist või teadaolevalt Tartu ülikoolis oli ka mingisuguseid üritusi, mis toetaksid seda? No see vist enne kõike sai algus Ühendriikidest, aga oli ka Helsingis, ma tean, üliõpilaste niisugune mars ja on teada, et toimus midagi. Ei toimunud. Ma arvan, et ma võin seda päris julgelt öelda, et küllap ma oleks teadnud, kui midagi oleks olnud. Ja mind ausalt öeldes üpriski üllatas Eesti Teaduste Akadeemia presidendi sõnavõtt sellel pinnal, kui ta ütles, et Eesti teadlased elavad niigi hästi ja vaadaku, kuidas nad rohkem majandust saavad toetada, et ei ole teil küll põhjust tänavatele minna. Ma ütlen, et ma enam-vähem kuulasin ja ei uskunud oma kõrvu. Teadus meid ei kõnetanud, kõnetas meid Prantsuse presidendi valimiste esimene voor ja kuigi oli küllalt palju neid ka erinevates Euroopa riikides ja ma arvan ka Eestis, kes närisid padjanurka ja lootsid, et kui nad 24. aprillil üles tõusevad, et siis ei oota neid uudised, et Marine Le Pen on tohutult tugevas positsioonis ja katsugu keegi teda sealt kõigutada. See kord arvamusküsimused pidasid. Tõnis, on prantslastel või õigemini belglastel siis tõesti see metoodika parem, et see kord peaaegu täiesti kümnesse. Jaa, aga meil tuleb arvestada sellega, et valimised on veidikene need erinevalt ka olnud, et ju antud juhul mitte keegi ei, ma mõtlen erinevalt selles mõttes, kui me nüüd võrdleme USA presidendi valimisi Brexitit, kus mõlemal juhul ju tegelikult kumbki poole vahe oli seal kuskil paar protsenti midagi maksimum, mis uuringutes on täiesti vea piirides, et niisuguste valimiste puhul, kus seal on väga väike vahe mõlemal eri vahel, on kaks selget leeri, mõlemal eri vahel on väga väike vahe, lõpuks otsustub see, kes suudab paremini oma valijad mobiliseerida. Ja arvamusküsitus, et seda poolt eriti etteprognoosida ei oska. Ja seetõttu neil ongi väga kiiruline ette näha, et kes pool täpselt võidab, kui see vahe on tõesti seal 2-3%. Nüüd antud juhul, eks ole, meil ei olnud kahte selget leeri, see oli alles esimene round. Need kandidaat oli mitmeid arvamusküsitlused üldiselt ka ennustasid, et Le Pen ja Macron on edukamad. Seda... Sellega ma nüüd ei ole kursis, et kui täpselt nad ennustasid seda vahet, aga see, et need kaks kandidaati tõusevad, seda ei olnud seal väga raske nii-öelda prognoosida. Ma arvan, et peamine põhjus, miks USA's need ennustused viltu läksid, oligi selles, et sotsioloogia ju tegelikult nagu replikeerib reaalsust. Aga ta küsitluses ei replikeerinud mitte USA presidendi valimiste süsteemi, mis ei ole ju lihtsalt nii, et see protsent hääli lähebki automaatselt üle siis presidendi häälteks nii öelda. Ja selle tõttu lihtsalt mõõdeti erinevaid reaalsusi ja seal ei saanudki nagu õiget vastust tulla.
Mis puudutab Briti Brexitit, siis peab ütlema, et Inglismaal on need küsitlustulemused korduvalt täiesti puusse pannud. Ja ma ei tea, kas tõesti inglise sotsioloogia on viletsamaks muutunud või on Briti hääletaja muutunud teistsuguseks, mida ka ei saa välistada. Sest kui varem oli nii, et hääletuskasti juures see konservatiivne meelsus nagu, või alalhoidlikus, ütleme niimoodi, et alalhoidlikus tuli jälle nagu esikohale ja inimesed hääletasid stabiilsema elu poolt. Aga nüüd juhtus vastupidine, et hääletati määramatuse poolt. Keegi ei teadnud tegelikult, mis toimuma hakkab ja inimesed ei kartnud seda valikut teha. Ja mulle tundub, et see võib olla nüüd, ütleme, viimase 5 aasta valija käitumise üks iseloomulike jooni. Kogu Euroopas, et me näeme, kuidas poliitilise skaala keskkoht, et need tsentriparteid või sellised tsentrisse suunduvad parteid, millel kogu lääne demokraatia rajanes, kuidas need nüüd järjest hävivad ja populaarsed on servad, nii vasak kui parem servad. Et ma arvan, et see on üks fundamentaalseid trende. Praegu raske öelda, et kas see on hea või halb, et see on isegi nagu kohatu küsimus. Võib öelda, et see on mõnel määral ohtlik, kui ta destabiliseerib ühiskonda, et radikaalsus alati destabiliseerib. Aga mis on juba natukene selge, on see, et miks niisugused nihked valijakäitumises on toimunud. No ma arvan, et meil on täna mitu põhjust rääkida just nimelt sotsioloogiliste uurimuste ja poliitika tegemise vahelistest seostest. Või lõpuks ma võin ka püstitada küsimuse, et võib-olla need seosed ei ole või nad on väga nõrgad, aga selge on see, et äsja ilmus Tartu Ülikooli teadlaste poolt koostatud, ma ei taha umbropsu panna, aga see on ligemale 800 lehekülge pikk kokkuvõtte uurimusest mina maailma meedia, mida on siis tehtud, eks ole, alates 2002. aastast ja viimane küsitlus viidi läbi 2014. Kahjuks seda ei tehtud varem, aga sellel on ka ilmselt loogilised põhjendused, aga üks selle raamatu toimetajatest ja koostajatest, Marju Lauristin ise on öelnud, et see on Eesti elu entsüklopeedia. Et siin on tegelikult kõikide ühiskonna valdkondade kohta läbi viidud sotsioloogilised uurimused. Need ei ole mitte arvamusuuringud, vaid need on siis teatud kindla metoodika alusel koostatud küsimustike järgi, kus on ka niisuguseid selliseid küsimuste paare, mis tegelikult peaksid sundima vastajad tõepoolest otsustama nii või teisiti, mitte nii, et me juba teame, missugust tulemust me tahame saada ja esitame ka niisuguse küsimuse. Tõnis Saarts on kaitsnud väitekirja just nimelt ka poliitilisi parteisid analüüsides sotsioloogilisest aspektist ja nende kujunemisest ja on võrreldud siis Balti riikide erakondi, Kesk- ja Ida-Euroopa teiste riikide erakondadega. Nii et täiesti kokku sobivad teemad. Mida mina vaatasin oma töös, olid põhilised sotsiaalsed lõhed ja sotsiaalsed konfliktid, mis Eesti ühiskonnas on nähtavad ja kuidas need on nüüd erakonnasüsteemi vorminud. Ja siin minu mõelest seosed on väga selged. Et me teame, et Eestis kaks niisugust põhikonflikti või lõhet, mis Eesti erakonnasüsteemi ja ka valimiskäitumises on väga tugevalt rolli mänginud, on esiteks rahvuslõhe, mis on meil väga tugevalt olnud põimunud niisuguse ajaloo lõheda või hinnanguga nõukogude minevikule, mis on ka niisugune omapärane joon, et need kaks niisugust
väärtuslõhet, noh, üks on niisugune rohkem sotsioloogiline lõhe, rahvuslõhe, eks ole, nähtav juba ühiskonnas demograafilisel tasandil. Ja see väärtuslõhe siis nõukogude mineviku vaade, et see on kuidagi põimunud. See on nagu üks lõhe ja teine lõhe, mis Eestis väga tugevalt ka esile tuleb, mis ei ole võibolla nii määrav, on see, mis on ka mujal Euroopas. See on sotsiaalmääruslik lõhe või tahate nimetada vana nimega klassilõhe. Ja kui me vaatame Eesti erakonna süsteemi arengut ja ka Balti riikide erakonna süsteemide arengut, siis on näha selgelt see, et väga paljuski need lõhed on neid erakonna süsteeme vorminud. Seda probleemi siin Baltikumis või Eestis, et kuidagi erakonnad ei arvestaks neid konflikte valuküsimusi, mis ühiskonnas on nagu üleval, seda ei ole. Sellepärast, et vastasel juhul, kui erakonnad ei hakka enam, noh, ei arvesta enam neid asja, mis ühiskonnas toimuvad, siis mis juhtub, ongi see, et tulevad lihtsalt uued parteid. Enamasti populistlikud parteid ja seda me näeme muidugi ka Euroopas ka, mis näitab, et noh, teatud niisugused asjad on või teatud niisugune ühiskondlik side erakondade ja valijate vahel on muidugi nõrgenenud. Ja. Ma võibolla kaks asja tooks veel kord välja. Et üks on see, mida ma enne mainisin nende tsentriparteide või see vanade keskklassi parteide hävimine, mis Euroopas laial skaalal aset leiab ja kui me vaatame Eestisse, et kes on need parteid, siis on need sotsiaaldemokraatlik partei ja IRL, ehk siis selline kristlik-demokraatlik või mõõdukas konservatiivne. Noh, mina olen ikka öelnud, et IRL on kristlik-demokraatlik partei. Ja me näeme, et nad mõlemad on kohutavalt hädas oma populaarsusega. Ja siit tekib loomulikult küsimus, et kuhu on siis nende toetajad kadunud. Et Eestis on turumajandust olnud nüüd juba üle veerand sajandi, nii et võiks eeldada, et selline no, normaalne klassistruktuur on ka välja kujunenud. Aga mingid no, tendentsid on kas läbi möödas või need ei olegi aset leidnud. Ja see nagu keskklassi kadumine või kasutatakse ka terminit keskklassi nagu kokku pressimine ühelt poolt siis vaesuva töölisklassi või lihttööliste ja teiselt poolt üha jõukavamaks muutuvate, no mitte ärimeeste nagu Karl Marxi mõttes, aga väga kõrgelt asustatud professionaalsete töötajate poolt on no, kaasa Euroopa tendents. Et see, et Euroopas inimene käib 40 tundi tööl ja vaevu elatab ennast ära, seda ei arvatud, et see võib kunagi juhtuda Saksamaal või Prantsusmaal või Belgias või Inglismaal, aga tänapäeval on see reaalsus. Nii et see vahe erinevate töötavate inimeste, mitte kapitalistide vahel, on drastiliselt kasvanud kõikides riikides, ka Põhjala riikides. Ja ma arvan, et see on üks põhjus, miks need sellised mõõdukad, stabiilsed demokraatlikud poliitikad ajavad parteid on tõsistes hädades. Ja Eestis on muidugi sotsidel ka see probleem, et Eestis peale taasiseseisvumist korraliku tööstussektorit ei kujunenudki välja. Et meil ei olnud nii-öelda oma kodukootud kapitaliste, et suured ettevõtted osteti ära lääne korporatsioonide poolt. Ja et selles mõttes see klassikaline, tõesti nagu marksistlik tööturukonflikt Eestis ei sündinud ja selle tõttu meil ei ole ka sotsidel no, sellist stabiilset toetusbaasi. Nii et nende toetajaid ma kahtlustan võtab paljuski ära Keskerakond. Ja teine tendents, mida ma arvan, et tasuks huvida jälgida, on postmodernsuse tulek. Mõned inimesed võibolla teavad sellist sotsioloogi nagu Roald Engelhardt, kes 1970. Aastatel rääkis vaikivast revolutsioonist. Väites, et tänapäeva valijaid, see on siis 1970. Aastatel Lääne-Euroopas, ei huvita majanduslikud küsimused nagu palk ja pensionisuurus ja muud niisugused asjad, vaid neid huvitavad puhas elukeskkond, looduse kaitsmine, taastuvenergia ja niisugused asjad. Ja nüüd me näeme, et ligi pool sajandit peale Engelhardi teooriat, mida üldiselt peeti läbi kukkunuks,
pool sajandit peale seda Eestis on tekkinud kaks parteid, kes väga jõuliselt apelleerivad postmodernsusele. Need on Roheliste erakond ja Vabaerakond. Et nad ütlevad otsesemalt või kaudsemalt välja, et neid ei huvita majandus, neil on ükskõik maksudest, riik on mõtetu nähtus, back to the primitive, elame metsas, kallistame puid, sööme karulauku ja jänesekapsast ja teeme Eestist ökoriigi. Ja mulle tundub, et seda näitab ka roheliste toetusprotsent, et sellised naivistlikud protestiliikumised omavad Eestis väga olulist jõudu ja kui me siia paneme juurde ka, et selle aastal lähevad 16 ja 17 aastased oma hääli andma, siis ma arvan, et rohelistel on peaaegu enneolematu šanss tulla pildile. Siin ma tegelikult oleks veidikene skeptiline roheliste tõusuvõimaluste suhtes Eestis. Sellepärast, et see sama Ingelhaati väärtusuuring ja näitab seda, et tema jahatab need väärtused kaheks. Ellujäämisväärtused, mis ongi niisugused materialistikud väärtused, julgoolek, materiaalne toimetulek, et leib oleks lauale, tänaval oleks ohutu liikuda ja Venemaa ei ründaks. Noh, kokkuvõtlikult. Ja teised on siis eneseväljenduslikud väärtused ja need ongi need postmateriaalsed väärtused, puhas elukeskkond, sooline võrdõiguslikkus, mure globaalprobleemide pärast, vähemuste õigused ja need asi. Et ellujäämis, vabandust, nende eneseväljenduslikke väärtuste seisukohast on Eesti tüüpiline postkommunistlik riik. Me oleme enam-vähem samal tasemel seal Makedoonia Valgevenega. Põhjamaadest on ikka valgus aastatada kaugusel, kui me vaatame neid eneseväljenduslikke väärtusi. Ja noh, tegelikult selles mõttes need roheliste tõus, roheliste parteide edu on enamast olnud just neis ühiskondades, kus on need eneseväljenduslikud väärtused tugevad. Sest need parteid rõhutavadki, noh, see keskkonnateema on üks, aga nad väga tugevalt rõhutavad seda, et oluline on inimeste enda autonoomia, hakkama saamine, iseseisus, enda otsustamine, demokraatia, vähemuste õiguse ja edasi. Aga need tegelikult täna, vähemalt selle väärtusuuringu järgi, kõnetavad üsna väheseid Eesti inimesi. Ja kui me vaatame, kuidas rohelised omal ajal esile tõusid, see oli siis 2007, nad tõusid rohkem esile kui protestipartei, sellepärast, et need, kellel oli tõesti viilandest vanadest erakondadest, need hääletasid roheliste poolt, Vabaerakonna tõusu fenomeni taga on ka pigem protest. Tekib küsimus, et millal tekib siis Eestis niisugune väärtusstruktuur või piisavad Eesti elanike on postmaterialistid, et tekib niisugune püsiv toetajaskond tõesti sellisele postmaterialistikule, rohelisele või sinna poole kalduvale erakonnale. Et see ei saaks olla ainult protesti, ühekordse protestipartei fenomen, vaid et see on tõesti niisugune partei, kes tuleb ja jääb ja korjabki kuskil seal 6-7%, aga ta on kogu aeg pildis ja noh, mingisugusel hetkel võiks tugevneda. Ma juhiks ühele asjale tähelepanu seoses sotsioloogiaga taaskord, et Ingelharti väärtusuuring on seda sorti, mis nagu pisendab riigi üheks punktiks ühel maailma, ühel kaardil, selle tema kuulsal maailma väärtuskaardil. Ja selles mõttes ta näitab keskmist, aga parteidel ei ole mitte midagi peale hakata keskmisega. Neil on oma valijaskonnad ja selles mõttes on vaja ikkagi vaadata, et kas sul on piisavalt suur segment. Loomulikult rohelised tõenäoliselt mitte kunagi ei saa 30% valijate häältest, aga 13 võivad nad juba saada. Ja Ingelharti väärtuskaart selles mõttes ei ole siin abivahend. Ja teine asi, mida iga sotsioloogilise uuringu ja küsitluse puhul, ilmselt ka selle suurepärase raamatu puhul, peaks lugeja vaatama, mis oli see aasta, kui Ingelharti küsitlus oli 2011, Eesti oli äsja välja tulnud väga sügavast majandusdepressioonist, mis järgnes buumile. Inimesed olid peaaegu šokis ja selles mõttes ma saan täiesti aru, et aastal 2011 enamik hääletas materiaalsete väärtuste poolt, sest me olime hirmul, et kas tõesti saigi otsa, et kas tõesti see turumajanduslik ilu ongi läbi.
Ja kui nüüd ma ei tea, millal Inglehart järgmine laine tuleb, et siis võib olla olukord jällegi teistsugune. Et kõiki neid nüansse tuleb arvestada, et mõista ühte punkti mõne sotsioloogilise uuringu pildil või mõnda protsenti. Noh, protsenti see endast võib rääkida väga erinevaid lugusid. Jah, aga ega need muidugi need punktid seal väärtus... kaardil need mingil määral muutuvad, eks ole, ajas. Aga ega seal teiste riikide puhul ka me mingisuguse meeletud nihkeid ei näe. Et seda kindlasti ei hakka olema, et nüüd Eesti nihkub kuskil 5 aastaga sealt postkommunistlikest ellujäämisväärtustega riikidest nüüd kuldseks põhjamaaks, kus on need eneseväljenduslikud väärtused. Seda ei juhtu. Väike nihe võib toimuda küll, jah. Ja see võtab ka aega, aasta kümneid enam vähem ikkagi. Seda raamatut lehitsedes ei ole ilmselt keegi meist seda suutnud läbi lugeda, aga seda on huvitav lugeda. Jääb mulle siiski selline mulje, et see valmisolek ühiskonnas niisuguse valitsuskoalitsiooni ja üldise suuna muutumiseks on tegelikult juba pikka aega ühiskonnas küpsenud. Lauristin ja Vihalem vastavas peatükis nad ütlevad, et nüüd tuleb üha tugevamini tunnistada, et tegelikult Keskerakond või õigemini siis eelmine Keskerakonna esimees oli vähemasti näiliselt ja teinekord ka sisuliseks piduriks, et see kõik ei toimunud varem. Aga mina esitaksin nüüd selle küsimuse, et kuidas nüüd ütleme ka nende uurimuste valguses, kus suur avalikus tegelikult toetab sotsiaalsemat poliitikat, sotsiaalsemat lähenemist ühiskonnale ja selle probleemide lahendamisele, et kuidas teile tundub, kuidas selles olukorras näiteks ka Eesti ajakirjandus saab jätkuvalt jätkata selle retoorikaga, kuni laste saadet enne välja, et kui Pevkur on saates suur ja väikestaar, et tulevane peaminister, midugi võib öelda lõpuks iga noor poliitik võib olla tulevane peaminister, aga niisugust natuke suunatud tegevust, mida täna vähemasti osas ajakirjanduses on võimalik näha, et kuidas seda seletada, sest tegelikult ootused, on tegelikult ehk rohkem sarnased sellele, milline on tänase koalitsiooni kokkupanu. Teine asja on see, kas need erinevused seal koalitsiooni sees võimaldavad tegelikult olla piisavalt efektiivsed ja piisavalt radikaalsed. Küsimus, et teie tööskülest Reformierakonna tuleviku väljavaated, mida vähemasti lobbygrupid ja ka osa ajakirjandusest jätkuvalt võimendab. Ja teisest küljest ka need uurimistulemused, mis pigem viitavad sellele, et selline vasakpoolsem ja sotsiaalsem lähenemine on tegelikult juba ammu oodatud. Ainult, et kas praegune võimukoalitsioon, muidugi seda on veel olnud väga lühikest aega, mööname seda, et kas ta saab selle ülesandega hakkama või ei ole ta piisavalt radikaalne? No ma ütleks niimoodi, et paistab, et saab, sest kui me vaatame toetusreitinguid, siis ei ole need kuidagi alla läinud, mis näitab, et müüd sellest, et kui Savisaar kaob, siis kaob terve partei, osutusid valeks. Ja me näeme ka seda, et sotside toetus ei ole ka langenud, oluliselt ta ei ole ka tõusnud, et ta nii nagu kogu aeg. Ja seda vaatamata Jevgeni Ossinovski mässamisele kogu sotsiaali- ja valdkonnas. Ossinovski on julgenud ette võtta need valdkonnad nagu pensionid ja tervishoid, mis on ammu olnud lahendamata, mida Reformierakond ei ole julgenud puutuda, sest sinna on vaja raha saada. Nii et selles mõttes ma ütlen, et valitsus on selle testi läbi ei teinud edukalt ja see näitab, et tõesti tegelikult avalikuses on toetus vasakpoolsele või sellisele sotsiaalsemale, ütleme siis nii, poliitikale. Ja selles mõttes ma olen ka natukene nagu seda meelt, et meedias väga palju tähelepanu saavad marginaalsed uuringud, mis võivad olla tellitud, poliitiliselt tellitud, et parteid võivad uuringuid tellida, erinevad mõttekojad võivad uuringuid tellida. Ja selles mõttes näiteks sellest tõesti mammutuuringust
Ma ei tea, et oleks Eesti Rahvusringhäälingus juttu olnud. Ma küll mäletan, et ma sain kutse esitlusele ja samas sellest kurikuulsast konservatismi uuringust rääkisid kõik ja räägitakse siia maani. Et no, selles mõttes on meediapilt küll väga, väga kõvasti kaldu ja mitte nagu seda olukorda terviklikult peegelda. Mis instituut, see ühiskonna uuringute instituut siis on? No, teie olete kursis. Mina ei tea, aga mina olen lugenud neid arvamusavaldusi ja noh, selles mõttes ma enam ei imesta, et meil on nüüd Vabaerakonna uus, tugev, karismaatiline juht, kes ütleb, et meie poliitika ideoloogiliseks aluseks on avatud konservatism, milles mina rumal inimene muidugi üldse aru ei saa, aga võib-olla teie teate seletada. Võib-olla see ühiskonna uuringute instituudist ja nende uuringutest on see välja paistnud. No, mina tulles taaskord tänan hästi sotsioloogia keskenemise jutt, et minu meelest peaks juurutama kiirelt hea ajakirjanduse tava, et iga uuringu tulemuste tutvustuse juures on öeldud, kes seda rahastas. Et see on päris teaduses nii-öelda kohustus, et kui sa avaldad artikli, Ja seda on rahastatud kas või mõnest teadusfondist või kelle iganes poolt, sa pead selle näitama. Ja praegu ridamisi ilmub lehes uuringuid ja me ei tea, kes nad on tellinud. Ja mis puudutab nüüd seda konservatismi uuringut, nii palju kui ma meediakajastusest ja materjalidest lugesin, mulle jäi sügavalt nagu arusaamatuks, et kuidas maailmavaate skaala saab olla ilma vasakpoolsuseta üldse, et seal ongi ainult nagu üks pool kogu skaalast. Ja siis on ju selge, et vastus on, et enamik eestlasi on konservatiivid. Sest vasakpoolsuse valikud neile ei antudki, nagu mulle vähemasti arusaam jäi. No, sa oled Tõnis vaadanud natuke ka seda vabaerakonna ideoloogilist või mingisugust ühiskondlike seisukohtade kujunemist, et noh, kuidas sina seda praegu hindaksid seda välja käidud mõtet, et meie hakkame siin vabakonservatismi arendama? Ma ütleksin paar märkus selle ühiskonnauuringute instituudi kohta, selle uuringu kohta. Et see uuringus, see järeldus, millene need jõudsid, oli tõesti umbes niivis, et 80% eestlastest on konservatiivid. Ja eks seal olid erinevad indikaatorid, mille alusel nad mõõtsid. Aga tegelikult ma käisin selle uuringu esitlusel ka. Ja seal oli näha tegelikult seda, et kui nüüd vaadata erinevat indikaatorite lõikes, siis tegelikult päris palju Eesti elanike jääbki sinna pigem keskele. Et nad vaatasid seda liberalismi konservatismi skaalal. Et ma ei mäleta, et nad oleks seda sotsiaalmajanduslikku vasakpoolsest ja parempoolsest väga rõhutanud. Et seda tuleks ka kindlasti juurde vaadata. Enamus Euroopa väärtusuuringud, mis vaatavad nagu inimeste paiknemist just poliitilisel väärtusteljel, võtavad arvesse mõlemat tõlge. Nii majanduslikku vasakpoolset poolsust, parempoolsust, kui ka seda liberalismi, konservatismi. Et jah, see uuringu tulemuste esitlus ei vedikane niisuguseks ühekülgseks. Aga mis nüüd puudutab vabaerakonda? Mis vabaerakonda on tükk aega olnud enese otsingutes. Ja nüüd avalikuse survel ja ka vaadates seda ohtu, et ka nende toetus võib hakata langema, on nad ikkagi olnud sunnitud ennast mingil määral maailmavaateliselt määratlema. Ja eks seal erakonnas on ka väga erinevaid hoovusi, sest see partei ju sai kokku pandud. Ühelt poolt oli see suur osa sellest uumikust, oli vana Isamaaliidu. Kampsunid. Jah, kes on ongi niisugused vanakooli rahvuskonservatiivid. Siis tuli sinna juurde ka nooremad seltskonna, kellel on mõnevara niisugused liberaalsemad vaated. Ja eks nad üritavadki sinna keskele ennast mängid. Samal ajal mulle jääb veidikene arusaamatuks, et mis see vaba konservatism siis peaks olema. Et kas see vaba seal on nüüd niisugune liberaalne pool ja ma mõtlen just liberaalsus niisugust eluvalikute seisukohast. Et
näiteks võiks olla niisugune väga positiivne vaade kooseluseadusele, vähemuste õigusele, soolise võrdõiguslikkusele. No, niisugust mis jääb siis konservatismist alles? Ja, see on asi, millest mina aru keeldun saamast. Liberaalide vaade, eks ole. Ja. Samal ajal see on täiesti vastuolus, eks ole, selle konservatiivse poolega. Et siin on juba esenest minu jaoks nagu ühildamatud asjad koos. Või see vaba on siin pigem niisugune populistlik establishmenti vastane hoiak, et me tahame neist vanadest põhivooluparteidest kuidagi olla erinevad, neile vastanduda, rõhutame niisugust kogukondlikku isetegemist. Mulle tundub, et see pool on seal nagu mõeldakse selle vaba all. No Marie Le Pen ütles ka, et vana eliit tule minema lüüa. Muidugi Marie Le Pen on äärmuslik. Ma ei taha sellist kuidagi moodi arvata, et samastada seda vaba erakonnaga. Aga no see võitlus vana eliidi vastu ju selles mõttes neid ühendab. Aga no selle saate lõpuks ma loodan, et me teiega veel arutame selle raamatu järelmeid ja paljud teisigi. Et üks nendest üldistustes, millega selle raamatu toimetajad on välja öelnud, on see, et lisaks sellele, et me kardame või õigemini peame juba tunnistama, et Euroopa arengud on muutunud mitme kiiruseliseks. Kas sellele järgneb ka mingisugune poliitiline ümberorganiseerumine? No, seda näitab suhteliselt ilmselt lähitulevik, sellepärast, et isegi sel juhul, kui Philippe Macron saab Prantsusmaa presidendiks, see rahulolematus, mis Prantsuse ühiskonnas praegu Euroopa Liiduga on olemas, no, see vajab siiski nende õgvendamist ja lahendamist, aga selle põhjal väidavad koostajad, et ka Eesti on juba selgelt mitme kiiruseline oma arengutes. Me ei ole tõepoolest kasutanud neid klassi terminoloogiad, sellepärast, et meie klassiühiskonnaks olemine, ma ei tea, jäi liiga lühiajaliseks või see klassiteadus ei jõudnud siin ennem väljagi kujuneda, kui me olime juba niivõrdsed, et niivõrdsed ei taha me enam kunagi olla, aga see mitme kiiruselisus Eesti ühiskonna arengutes kiireneb ja väga teravalt kerkib siin üles ka põlvkondade erinevus ja vahe, et kui me vaatame seda tänast niisugust ühiskonna vanuselist koosseisu, siis ma väidan, et neid erakondi, kes kõnetaksid vanemad põlve, kes on tegelikult mõnevõrra konservatiivsed, kuid kelle põhiväärtused on ilmselt modernse ajastu põhiväärtused, et praegu ei tea nimetada ühtegi erakonda, kes sellega nagu väga tõsiselt tegeleb, et mulle tundub, et nende kollistlike erakondade ajastu, et me tahame, et kõigil on hea, hakkab üle ja ümber saama. Et nüüd peaks ikkagi tulema nendele erinevatel kiirustel liikuvate Eesti rahvakihtide need erisused väljenduma ka erinevate parteide ideoloogiates. Olete te minuga nõus? Ja vägagi nõus. Ja ma arvan, et kogu selle dünaamika valguses kõige keerulisem saab olla pärast valitsuse tegevus, sest valijad annavad oma hääle, ühed parteid saavad parlamenti, teised mitte, ühed vormistavad valitsuse, aga kui me nüüd kujutame ette, et valitsuses domineerib konflikt on põlvkondade vahelised erisused, näiteks, mis võib väga nagu kergesti juhtuda, et seda on väga raske ette kujutada, et milline saab olema poliitika, sest poliitika on ikkagi väga maine. Majanduspoliitika, maksupoliitika, sotsiaalpoliitika, hariduspoliitika, julgeolekupoliitika ja millised jõujooned seal kujunevad, keeruline. Aga peab ütlema, et poliitikateadus juba tegeleb sellega, et juba on uuringuid sellest, kuidas parteid nii-öelda püüavad vastata siis vananevale ühiskonnale ja vananevale valijaskonnale. Tehakse vastumeetmeid nagu valimise ja langetamine. Nii et siin on nii arusaamist kui ka analüüse, aga mitte väga palju Eesti kohta veel.
Ma arvan, et kui me vaatame nüüd tänased Eesti erakondi, siis ma küll ei julgeks öelda, et seda põlvkondlikku konflikti nii tugevalt oleks näha. Ja vanemale põlvkonnale need konservatiivsed erakonda on nüüd ikka väga laias ampluaas valida. Oled vasakpoolsem, valid Keskerakonna, oled parempoolsem, valid Reformierakonna, oled veel konservatiivsem, valid EKRE. Mm-hmm. Minu mõelest üle 50 plus valijatele Eestis on ikka valik väga lai. Ma ütleks, et 50 plus, sorry, ei ole veel vanad inimesed. Et me räägime ikka kuskil 70 plus tänapäeval. Ja, no, okay. aga ütleme see, nii palju ma segan vahele, et noh, see osa uuringust, mis nüüd jälgib ja uurib seda meediakasutust ja meediarolli, siis noh, oleme ausad, et mina olen mitte ainult 50 plus, vaid isegi rohkem. Minul on noh, sihipärane huvi selle vastu, mis Eesti ühiskonnas toimub ja mina selle informatsiooni saan kätte sellepärast, et infoallikaid on tulnud juurde. Kui me aga vaatame neid inimesi, kellel ei ole noh, nii palju aega ja võimalusi ja võib-olla ka kogemust, et kuivõrd nüüd see poliitiline propaganda, mida erakonnad teevad ja peavadki tegema, et kuivõrd see tegelikult suudab neid 60 ja 70 plus üleüldse kõnetada, sellepärast, et noh, need kanalid, mida kasutatakse, on erinevad. See kontekst on väga palju erinev, et ma küll ei arva, et noh, minu 96-aastane ema ma ei tea, valib noh, kõige parempoolsema ja konservatiivsema erakonna, et see päris nii ei käi. Ma arvan ka, et see meedia tarbimise harjumused ja mustrid on üks võimsamaid ja üha nagu tugevneva mõjujõuga tegureid, miks inimesed hääletavad nii või naa. Ja ma ei teagi, kas erakonnad teevad siin nüüd sihtturundust, et ühed lähevad sotsiaalmeedia peale, teised lähevad, ma ei tea, ukselt uksele, kolmandatel on traditsiooniline meedia või nad püüavad katta kõike, mis teeb kampaaniad kohutavalt keeruliseks ja kalliks. Et see on kindlasti noh, juba homne päev, mitte, ma ei tea, 5 või 10 aasta pärast juhtuv asi. No see sama raamat tegelikult ju näitab seda, et need meediatarbimise mustrid ongi nagu erinevatel planeetidel. Ongi. Erinevatel põlvkondadel. Ja ka need väärtused, vaated, ajakasutus, need põlvkondlikud erinevused ja noh, ühiskondlikud erinevused laiemalt, need on ikkagi väga selgelt süvenemas. Et mis see raamat tegelikult näitab, võrreldes nüüd varasema uuringuga, mis tehti kuskil 2002-2003, on see, et Eesti ühiskond on palju enam killustunud, laiali lagunenud, defragmenteerunud, et niisugused ühendavad lülisid on palju vähemaks jäänud. Ja seda me tegelikult näeme ka poliitikas, kus on tõesti väga selged niisugused äärmuslikumad vaated tekkinud, on teatud erakonnad, kelle koostööd me lihtsalt ette enam ei kujuta. Ja nad ise ka ütlevad, et nad ei kujuta. Just, ja kui me nüüd võrdleme sellega 10 aasta taguse ajaga või 20 algusega, siis niisugust pilti meil ei olnud. Ei. Ma toon lihtsalt ühe illustratsiooni sellest killustumisest, mis on äärmiselt kiire, see on maarahva kihistumine ja selle kasv. Et kui me varem, ma ei tea, 10 aastat, 20 aastat tagasi kujutasime maarahvana ette tädi Maalit, Lennart Meri kuulus, eks ju metafoor, siis tänapäeval on võimatu leida tädi Maalit, et seal on 5-6 erinevat portreed, mida võib leida külast, need on väga edukad ja eurotoetustel üles ehitatud farmid, need on salaviina ajajad ja sotsiaaltoetustest elajad, need on hipsterid, kes on kolinud kuhugi öko kogukondadesse, need on pühapäeva maarahvas, kes sõidab nädalavahetust veetma, pügab muru ära, tuleb linna, need on kaughõivatud inimesed, kelle elukoht võib olla Haanja vallas, aga kelle tööandjad on üle
maailma laiali. Nii et selles mõttes nagu linna ja maalõhe on tänapäeval, ma arvan, küll kadunud oma traditsioonilises mõttes. Ja kes suudab seda seltskonda kõnetada, et päris huvitav on vaadata, millised on valimistulemused Põlvamaal või Võrumaal. Mis te arvate, kas võiks veel üles kerkida Eestis idee luua, koostada ja ka allkirjastada ühiskondlik lepe? Arvestades seda, et on toimunud nii suur killustumine ja kui meenutada ühiskondliku leppeprotsessi 2000. Aastate esimesel kümnendil, kus tegelikult oli neid küllalt palju, kes mõistsid, et niisugust kokkulepet oleks vaja, aga sel ajal olid päris selgelt ja kindlameelselt selle vastu kaks kõige suuremat parteid, Reformierakond ja Keskerakond. Aga see killustumine ei olnud ju veel jõudnud üleüldse sellisesse faasi, kuhu me täna oleme jõudnud. Et kui me mõtleme tänase päeva peale, siis on vist läinud rong. No mulle tunnub küll, jah. Sellepärast, et see maailm, kus me oleme, on ju muutunud veelgi dünaamilisemaks. Ja erakonnad ja poliitikud peavad mingil määral sellega kaasas käima. Et need seisukohad, väärtused, mis me selles ühiskondlikusse lepingusse raiume, võib-olla kuskil 50 aasta pärast me peame neid asja ümber vaatama. Isegi mitte või meie tahtes sõltumatult. Või isegi kiiremini, sellepärast, et ega me ei sõltu siin ainult eestisestest arengutest. Me sõltame laiematest arengutest. Miks me siin jälgime nii pingsalt need Prantsusmaa valimisi, mitte sellepärast, et me oleme siin frankofiilid, vaid sellest sõltub päris palju. Just. Me võime ette kujutada, mis hakkab olema Euroopas, kui Marine Le Pen saab Prantsuse presidendiks ja näiteks läheb see referendum läbi ja Prantsusmaa lahkub Euroopa Liidust. Ma usun, et see on väga tõsiste tagajärgedega. Nii et tänases dünaamilises maailmas niisugust ühiskondliku lepet sõlmida, jah, mulle tundub, et see on läinud rong. Ma ei näe ka vajadust ühiskondliku leppe järgi, sest ma arvan, et see hästi killustunud ja eri kiirustel liikuv ühiskond ongi, nagu öeldakse, et uus normaalsus. Me peame õppima sellega elama ja pigem võib-olla on meie oht selles, et keegi ütleb, mis on õige ja kõik teised on valed. Et minu mõelest alates pronksi ööst on nagu see, ma ei saa öelda ideoloogia, aga see aru saame eliitidel väga visalt püsinud. Ja ma arvan, et see on üks hullemaid asju, mis meil täna vastu vaatab. Aga kui mõelda Eesti, et kas me vajame mingit suurt dokumenti, siis ma arvan, et vajame. Ja see on täpselt Eesti positsioneerimine maailmas ja ka Euroopas. Ja see tuleks minu mõelest teha samas vaimus, nagu oli näiteks Eesti 21 strateegia, et sul on erinevad arenguvisioonid, et mis juhtub? Mis juhtub siis, kui oleks võitnud need radikaalid Prantsusmaal? Mis juhtub siis, kui Prantsusmaa astub välja Euroopa Liidust? Mis siis, kui Türgi islamiseerub, olles samal ajal ka NATO liige? Et kõik sellised variantid läbi mängida ja näidata, mitte, et mis saab Eestist, aga mida Eesti peab tegema, kui niisugused asjad juhtuvad. Et mulle tundub, et me oleme siin väga sellises passiivses rollis, et me usume, et kuskil on NATO, on see NATO vihmavari, eks ju, ja kui me võtame need NATO väed siia vastu ja baasid, et siis ongi nagu meie asjad lahendatud, ei ole. Ja kui me jääme sellisele ootavale positsioonile, siis me kindlasti oleme Euroopas selles tagumises vagunis. Nii et lisaks sellele sõjalisele julgeolekule mu mõelest Eesti peaks väga palju pingutama, et majanduslikult integreeruda Põhjala riikidega. Sest see on selgelt kõige tugevam majanduspiirkond Euroopas praegu. Jätkuvalt vaatamata astmelisele tulumaksule ja veel väga paljudele muudele asjadele, millega ei tohiks me üldse tegeleda. Aga suur tänu teile ja ma loodan, et me jätkame seda võib-olla juba veel sellel hooajal, aga igal juhul järgmisel hooajal. Kui ei tule teised ajakirjandusorganisatsioonid tänavatele nõudma, pange ükskord see Tallinna Televisioon kinni.
nii eks siis tuleviki aeg näitab, kui on niisuguste muutuste aeg, kõik on võimalik. Loodan teiega järje kohtuda kahe nädala pärast. Head õhtut!